እግዚአብሔር አምላክ ቅዱስ ዑራኤልን አዞ እኔን የእውቀት ጽዋ አጠጥቶኝ እንጂ bro, like I have no idea. I have no knowledge. Like everything that I'm talking now, ask me a year back. I have zero, like beyond zero idea. And now this is the same Nabi Samuel said, God is funny. God is funny. Like ምንድነው የዚህ ዓለም እውቀት አይደለም ስለ እግዚአብሔርም ያሳውቃል። ልክ መጽሐፍ ምናምን nope, it's God himself ቃሉን በልባችን ሰውሮ የሚያስተነፍሰን that's all። እና በዚህ አጋጣሚ ቅዱስ ዑራኤል ያው ለእዝራ የእውቀት ጽዋ እንዳጠጣው ትዝ ይላችኋል right? So I feel like that's what happened to me too እንጂ bro, like I have no idea what Christianity is. Like I have no idea. Like you choose to believe what to believe. Good. I know myself that I have no idea. Like አንዳንዴ የምናገረውን ነገር ለራሱ say like ከየት ነው የመጣው ምናምን እላለሁ እና like honestly ከራሴ እንዳልሆነ ስለማውቀው ነው። ለዛ ነው የዚህ ዓለም ባለጸጎች like መጽሐፍ ቢገለጥ እስኪ መጽሐፍ ቢጻፍ ሪሰርች ቢሰራ ምርምር ቢሰራ ምን no, you can't figure out God. No, it doesn't work like that. It works with an empty mind. Like and I literally have ምንም የማውቀው ታሪክ የለም. But then God is like, okay, that's where God actually ራሱን reveal የሚያደርግበት point is like የዚህን ዓለም እውቀት ከዚህ ዓለም እውቀት ነፃ ስንሆን ነው. So yeah, that's how it works. Nah, I just had this moment በቃ ለአንብቤ የሆነ ነገር ሲገባኝ ስረዳው ምናምን ነገር መረዳቱን ለራሱ it's because he wills it. Like የሱ ፍቃድ ስላለበት ነው. Like I used to have, like I've read the Bible before ግን like ግራ ይገባኛል like ይህን ነገር አንብቤ አውቃለሁ ከዚህ በፊት ምናምን አለ ያ እሱ ሲፈቅድ መረዳትም ይቻላል እሱ ሲፈቅድ ማስረዳትም ይቻላል you know it doesn't require any like reference no like so የሱ like image of God ሆነን መፈጠራችን ለራሱ by default makes us like ስለሱ ለማወቅ it's not the books or anything, it's him ራሱ ነው ራሱን የሚያሳውቀው so ራሱ ነው እኔም ስለሱ እንዳወራ ያደረገው so yeah like this is to say empty yourself እግዚአብሔርን አላውቅህም በሉት you know like እስኪ give him a moment like እንዲያሳውቃችሁ ራሱን you know like አላውቅህም you know like እስኪ like truly what do you know like ይሄንም like ተፈቅዶልን ነው ያወቅነው but again you have to say it like I have no idea about you, like tell me. No, if it's actually genuine, he'll show you. He will.